Mon kèng bâdâ sè abhâjâng dhuhur sampè' sajjhâm parlo dicurigai, tako' kèng ngèddhâ. Otabâ kèng bhâjâng plus, plus was-was. Apa mon kèng bân was-wassa dâpa' sajjhâm. Ghân ngala' wudhu'na bhâi para' satengnga jhâm. Nawais. Nawai. Bilâ sè dâpa' kettor, yâ? Allah, nawai. Arè kan embiyan mon nemmo orèng nga' nèka dhuli jungka'aghi. Abhâjâng kèng la-pola. Usol, usol. Arè mon dâ' iyâ rè kèng was-was rè. Èbhârengngè sètan. Usol. Arè bilâ pas sè usolli rè. Dâpa' sajjhâm mon ngarè. Kecuali kèng jhât ngèddhâ polè. Mon ngèddhâ dâpa' sajjhâm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Syarqawi. Beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Hidayah. Ajunan sè molja Kiai Haji Marzuki. Tor ajunan sè molja Haji Muhammad Khalil. Beliau selaku Ketua Takmir Masjid Al-Mujahidin. Tor ajunan sè molja Ustadz Herman, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatid sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong persèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapak Kepala Dhisa, Dhisa Ella' Dâjâ. Tor jhughân sè abdhina hormati segenap panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn, bhâdhân kaulâ bân para ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdhinè sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah. Dâlem rangka acara Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma para rabu, Isra Mi'raj ka'dinto kita peringati malam hari ini. Ka'dinto para rabu peringatannya sama, kejadiannya sama, terjadi satu kali dan tidak pernah terjadi lagi. Akan tetapi, Dhâri peringatan Isra Mi'raj ka'dinto para rabu tidak pernah kering dari hikmah. Nah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ bân para ajunan niyat ngajhi hikmah dhâri kadhâddhiyân peringatan Isra Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, orèng odi' è dhunnya ka'dinto para rabu tidak akan terlepas dari dua hal. Orèng odi' è dhunnya tidak akan terlepas dari dua fase di dalam kehidupan. Ponapa dua fase ka'dinto? Sè partama, orèng nalèkana odi' neng è dhunnya ka'dinto para rabu pasti akan merasakan sebuah kebahagiaan. Bhender? Artèna bhunga. Tapè sabhâligghâ, nalèkana bhâdhân kaulâ bân para ajunan ampon merasakan kebahagiaan, bhâdhân kaulâ bân para ajunan jhughân akan merasakan kesedihan. Mangkana bâdâ dua fase, bhunga, sossa. Sossa, bhunga. Sobung carètana para rabu, orèng ka'dinto sadhâjâna pas bhunga malolo. Tadâ'. Ghilâ mon bâdâ. Yâ, mon aghellâ' malolo. Mèsem malolo. Tadâ' apa, aghellâ'. Tadâ' apa, mèsem. Berarti kan ghilâ. Èngghi. Pas sossa malolo. Tadâ'. Stres, bunuh diri. Pagghun, bhunga, sossa, sossa, bhunga. Sakadhâng para rabu, sakèng lucuna, antara bhunga bân sossa ka'dinto para rabu ta' ella' saarè samalem. Bâdâ èngghi, Kèyaè? Bâdâ. Padâna bân orèng ngennèng arèsan, no. Rèng binè' ngennèng arèsan. Terutama mon bâgiyân binè'an, mon urusan bâng-obângan ka'dinto para rabu makè sakè' pagghun jâgâ. Jhâ' aghellâ'. Sè lakè' mangkèn bânnya' rèng aobân ta' pas ka bâktona. Gara-gara ambiyân terlalu banyak menuntut. Bhender? Ngennèng arèsan, bhunga. Polana ngennèng 70 juta. Allah, palèman dâri arèsan, dâri tempat arèsan. Ka lao' ka dâjâ, bâi-kèbâiyân neggu' pèssè 70 juta. Mèsem malolo. Sakadhâng bâdâ orèng nyapa pas ta' èsaotè, dârin bhunga. Dâpa' ka compo'na pagghun mèsem, jhâ' rèng pèssè. Sèra sè bâi ka pèssè? Tadâ', makè sè neggu' mik rè padâ. Dhu apa dâpa' ka lènteng? Pon. Mèsem-mèsem malolo. Ngabâssaghi pèssè tak-ngatak bârna mèra. Sè lakè' ghi' ta' dâteng alako, pas rè-sorè dâteng sè lakè'. Adhu, èkatèla bân sè lakè'. Adhu, ma' cora' sossa engko'. Ngabâssaghi tang binè, ma' cora' sial engko'. Mèsem malolo. Aghellâ' malolo. Bâdâ apa rè? Wah, atanya ka sè binè, "Apa ma' mèsem malolo?" "Enten, ma' cora' sial ko'." "Enten, ta' osa sial-sial. Mangkèn ghulâ bân embiyan nèka andi' sèttong kabhunga'an." "Bâ apa, yâ?" "Abdhina ghi' bhuru ngennèng arèsan." "Bârâmpa?" "70." "70 apa?" "Juta." "Iyâ. Alhamdulillah, kennèng ghâbây bâlânjhâ lagghu'," can sè binè'. "Bâ'en jhâ' nga-bhunga, Lè'. Engko' bân bâ'en andi' otang 80 juta." La sossa polè. Ghellâ' pagi bhunga, rè-sorè sossa polè. Enga' ka otang, pèssè sè 70 juta ghi' korang 10 juta ghâbây nyaor otang. Bhender? La ka'dinto para rabu kaodi'ân. Mangkana sè ghellâ' bhunga, sossa, sossa, bhunga. Mangkana kaulâ mator ka panjhennengngan, menghadapi masalah yang ada di dalam kehidupan ka'dinto para rabu, odi' bâdâ è dhunnya ka'dinto kala' ta' santai. Karena kehidupan di dunia ka'dinto para rabu, kesenangan di dunia ini adalah kesenangan yang menipu. Dalam Al-Qur'an, potongan ayatta, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kesenangan di dunia ini adalah kesenangan yang menipu. Bâ'-abâ'ân odi' è dhunnya ka'dinto kasennengnganna tidak akan pernah abadi, sementara. Bhender? Mon ghi' ngodâ lambâ' ta' ghâjâ' raddhin, ghânteng, sakadhâng para rabu mellè beddhâ' sè palèng ghânteng, MS Glow. PBC, Pipit Beauty Center. Ma' onèng ajunan ra? Oh, iyâ, rèng ko' padâ perawatan. Skincare. Iyâ, lambâ'. Mon la jân towa-jân towa sakonè' sudah merasakan keriput, mowa la bâkkèro', sè asalla tanyèng la bâkkèro', bâdâ kerrutan-kerrutan ècapo' flek hitam, efek KB. Allah, lambâ' bâdânna sè asalla langsing mon la andi' ana' duwâ' langsong, pas. Mangkana, pengumuman. Embiyan raddhin lambâ' belum tentu samangkèn raddhin. Sè lambâ' ka'dinto para rabu kembang desa, lambâ' bunga desa, mon samangkèn bânnè kembang desa, bânnè bunga desa, apa? Kembhâng kenanga, kembhâng kobhurân, asar la bu' para' molèya satèya. Bhender? Èngghi. Mangkana kaulâ mator ghellâ' ka panjhennengngan, sènga', semua itu tidak akan pernah ada yang abadi, semua itu sifatnya sementara. Mangkana odi' bâdâ è dhunnya ka'dinto para rabu, kala' nang-tennang, kala' santai, semuanya tidak akan yang abadi. Jhâ' wat-gawat, tadâ' rèng gawat, bâdân kaulâ bân para ajunan padâ ngakan nasè'. Mangkana orèng mon terro salameddhâ ka'dinto para rabu, sèttong carana. Odi' bâdâ è alam dhunnya, menyikapi dalam kehidupan ka'dinto para rabu kala' nang-tennang. Masa ka'dinto lora, Ibnu Athaillah As-Sakandari ka'dinto pernah adhâbu, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu alaihi." Artèna ponapa? Pasakonè' target kabhunga'anna bâ'na odi' è alam dhunnya, maka ta' kèra ghi-tèngghi kèya musibah sè bhâkal èkaollè bâ'na. Mènabi target kabhunga'anna bâdân kaulâ bân para ajunan tidak terlalu tinggi, ta' ghi-tèngghi ghâllu nyabâ' abâ', maka musibah sè bhâkal èkaollè bhâreng bâdân kaulâ bân para ajunan ta' terlalu tèngghi kèya. Conto, enga' dân kaulâ ghellâ' berangkat dâri compo' ta' nyambi target pa-ponapa. Engko' dhâggi' berangkat dâpa' ka La' Dâjâ. Bâpa' ka La' Dâjâ ko' pokon morogâ. Marè morog cocok, iyâ, ta' cocok, iyâ. Sè pentèng ko' marè morog ollè berkat molèya. Iyâ, masa' ta' ollè berkat, yâ? Enjâ' can na'-kana' satèya ro mon bâdâ pakon, pagghun bâdâ pakan. Enga' embiyan nèka bâdâ masjid kanto. Abdhina ikhlas, Kè, abângona masjid, Kè. Abdhina ikhlas, Kè, dhâddhi tokang neng masjid, Kè. Iyâ, mon neng samènggu. Mon tèghâ' sabulân, mèrèng masjid mon ta' èbâjâr. Bhender? Tapè para rabu mènabi dân kaulâ dâri compo' pas nyambi target. Ko' pokon dhâggi' dâpa' ka La' Dâjâ, engko' nalèkana morog, dâ' remma sè neng è tang bangku bâdâ susuna dâpa' ka dinna' ghun èssè aèng. Iyâ, conto, conto. Enjâ' conto, ta' nyindir, yâ, conto. Conto. Tapè iyâ rèng ghulâ ta' nyambi target, enjâ' nyaman dâpa' ka dinna' nang-tennang. Bâdâ aèng, mayu. Tadâ' aèng, mayu. Sè pentèng ko' morogâ marè tugas, empon palèman. Èamallaghi, iyâ, ta' èamallaghi, iyâ. Iyâ padâ bân embiyanna. Mon ghi' dhân-ngodâdhân, bâgiyân dhân-ngodâdhân nèng sè bâgiyân jomblo-jomblo rè. Jomblo itu kan adakan dua hal, akan jatuh kepada pelaminan atau dia akan memilih yang selanjutnya, akan jatuh kepada orang lain, kan. Wah, enga' embiyan nyarè jhudhu, ta' osa ghi-tèngghi. Engko' nyarè jhudhu, poko'en sè soghi, siap. Alèm. Andi' Pajero. Mowana ghântheng, enga' Aldebaran. Iyâ, makè la bâdâ'â kèya neng è Lenteng, makè la bâdâ'â kèya neng La' Dâjâ, mon èkendhâ'in. Bhender, mon ta' èkendhâ'in, kecewa. Pas ghun nangèssa, galau. Pas ghun ngoca', "Biarkan aku saja yang pergi dari kehidupan yang nyata ini." Duh, dâ' emma'a. Mon ta' ngoca' sè laèn, prèt. Enjâ' pas ècabut sakalè bân malaèkat, pas ghun sèksa'na, bu. Rèng matè nèka para rabu, Allah, nalèkana ngadebbhi sakaratul maut nèka sakè'. Jhâ' pas pang-ghâmpang orèng mènta matè. Andi' masalah sakonè' mènta matè, andi' masalah sakonè' mènta matè. Mon pas mustajab dâ' remma. Masa ka'dinto lora, è dâlem kètab Syama'il Muhammadiyah, Sayyidatina Aisyah ka'dinto para rabu pernah adhâbu, "La aghbitu ahadan bihauni mautin ba'dalladzi ra'aitu min syiddati mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Dhâbuna Sayyidatina Aisyah, "Sèngko' rè ta' terro arassa'aghin matè." Aponapa beliau ka'dinto para rabu ma' sampè' adhâbu saka'dinto? Karena beliau ka'dinto ampon ngoladhi dhibi' bagaimana dahsyatnya dan sakitnya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto menjalani sakaratul maut. Apa sakè' rèng matè nèka? Ghustè Kanjeng Nabi bhâi arassa'aghi, ponapa polè pas bâ'-abâ'ân ghu'-lagghu', bhender? Ngètèk la. Ngètèk. Mangkana orèng matè nèka para rabu, kecuali kèng jhâ' la bâdâ sè siap. Bâdâ sè siap. Bâdâ sè siap. Mon bâdâ bi' ghulâ èdu'aaghi, entar dhuliyâ. Mon ghulâ dhibi' enten ghi' lanjhâng omor. Empèyan sadhâjâ sè hadir ter ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Mangkana para rabu, odi' neng è dhunnya ka'dinto ta' osa ghi-tèngghi nyabâ-abâ, kala' nang-tennang. Menyikapi kehidupan ka'dinto, berat tidak beratnya kehidupan ka'dinto, para rabu, tergantung kita yang memikirkan. Mangkana ca'èpon Habib Novel, kenapa hidup kita itu kok berat? Satu jawabannya, karena kita memikul beban kehidupan. Iyâ, rèng odi' èpèkol berrâ'. Dâremma mon terro ta' berrâ', pasra'aghi bân bâghi ponapa yang terjadi, itulah yang terbaik dari Allah kepada kita. Kèng malarat, malarat. Sè bânnya' biyasana ngo'-ngo'an. Bhender. Padâna bân nèka manossa nèka para rabu padâ bân gellas rèya. Gellas. Nèka èssè aèng. Nèka mon pas èberri' bujâ sasèndok, pas èghulek, accèn ponapa bhunten? Pon, bagus. Tapè coba panjhennengngan nyarè songay sè dâlem. Totta'èn bujâ sassak, ghulek, accèn ponapa bhunten? Bhunten. Tabâr. Pertanyaannya, anapa mènabi gellas sè pè'-copè' kadhi ka'dinto èssè aèng, nalèkana ècamporèn bujâ sasèndok èghulek ka'dinto ma' accèn? Aponapa? Copè'. Tapè anapa songay sè dâlem? Nalèkana ètotta'èn bujâ sè lebbi bânnya' daripada bujâ sasèndok ka'dinto para rabu, anapa ma' ta' accèn? Karna lèbâr, dâlem. Padâ bân manossa. Mènabi dâdâna manossa ka'dinto para rabu, dâdâna dâdâ lèbâr, atèna atè lèbâr, bâdâ ponapa saos ta' kèra ngo'-ngo'an, yâ. Palèng ghun ngoca' mèsem, "Ella dinah ra la. Ella dinah ra la." Bâdâ apa bi', "Ella dinah ra la." Èrasanè bân orèng, "Ella dinah ra la." Kèng malarat. Malarat. So, mon dâdâna manossa ka'dinto para rabu padâ bân gellas. Ta' èrasanè bân orèng sangghu èrasanè. Maca status WA sangghu la rasanè bâ'-abâ'ân. Bhender? Engko' ghi' korang apa? Sia. Jhâ' ka tatangghâ engko' la ngabbhiyâghi. Anèng mon tang acara ma' tadâ' sè hadir. Dhu dâ' emma'a, ella dinah la torot. Ghu ghi' korang apa? Ghi' korang aladhin apa ka sè lakè'? Jhâ' engko' la ngabbhiyâghi, anèng ma' ta' ghellem ngartè. Torot. Empèyan coba ngapallaghi nèka, coba. Emba ghulâ ka'dinto para rabu, ghulâ acarèta. Ghulâ dhibi', kompoyya dhibi' ghi' ta' bisa menirukan beliau. Almarhumah rèng seppona, rèng seppo lakè' dhân ghulâ ka'dinto, almarhumah emba binè' dâri rèng seppo lakè' ka'dinto para rabu, mènabi bâdâ pa-ponapa, bâdâ coba ponapa, palèng ghun ajâwâb, "Ella dinah ra la, Cong. Torot la, Cong." Coba empèyan, marèn palèman dâri compo'na, "Yâ, Lè', bâlânjhâna ghun nènga' rèya, Lè', sè ghâbây lagghu', ella dinah ra, Ka'." Coba, dâremma ghellem? Engko' akabina polè, Lè'? Iyâ la, Ka'. Dâremma sanggup? Ini hati, Kyai, ini hati, Kyai. Dhu, sapa sè ta' tao ka atè? Mangkana rèng binè' ka'dinto para rabu pintar menyimpan seribu rasa sakit, tapi tidak bisa menyimpan rasa cemburu walau sesaatnya. Anapa masa ka'dinto? Karena rèng binè' ka'dinto diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, bukan diciptakan dari tulang rusuk, bukan diciptakan dari tulang kaki. Rèng binè' ka'dinto diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati, bukan artinya diinjak-injak, tapi harus selalu disayangi, jang. On, Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ ghellâ' mator, odi' è dhunnya kala' nang-tennang. Ghulâ acarèta. Pernah sèttong bâkto dhân ghulâ para rabu ngèrèng rèng seppo lakè'. "Cong, èngghi, Abah." "Mayu' bân noro' Abah ka ka'dimma." "Mayu' bân noro' Abah acabis." Bâdâ orèng sabbhâr cè' sabbhâr. Bâ'ân pola mon acabis ka jârèya pas dhâddhi orèng sè sabbhâr. Bâdâ orèng dâteng hajji bân ma' lè tao. Jârèya ajjhu teppa' ka hajji sè sabbhâr. Ngèrèng. Berangkat abdhina sareng rèng seppo. Nalèkana dâpa' ka ka'dissa' para rabu, alhamdulillah, pas bâdâ rèng atanya. "Dâremma, Ji?" "Saè, Ji." "Alhamdulillah, bârâs." "Dâremma è Mekka, Ji?" "Panas, Ji." "Yâ panas mon entar ka panas, Ji. Mon ta' entar ka panas, enjâ' ta' panas." Ai, ma' nyaman, dâ', iyâ. "Sella' ghi, Ji?" "Yâ mon entar ka sella'an, sella'. Yâ mon ta' entar ka sella'an, enjâ' ta' sella'." Ai, ma' nyaman odi' ngarè. Lè, kenceng orèng-orèng sè nga' nèka-nèka ghu'-lagghu' sè po-ampo dur-nyolodur kaadâ'. Orèng bâr-sabbhâr nga' nèka-nèka para rabu ghu'-lagghu' sè kenceng dur-nyolodur kaadâ'. Sami sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi? Apakah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto para rabu tidak pernah mendapatkan sebuah masalah? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ta' bu-ambu dhâri masalah. Apakah beliau tidak bisa melawan orang-orang yang menyakiti beliau? Bisa, sangat bisa. Kancana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto Malaikat Jibril. Beliau ka'dinto mon lakar lajhât ngèdinna, wa, adâ' ancor kabbhi rèng kapèr. Tapè beliau ka'dinto ta' ngèdinin, dinah torot. Beliau ka'dinto tawaddu'. Mangkana ghulâ serrèng ngoca' ka panjhennengngan. Di ceramah-ceramah dhân ghulâ, ghulâ serrèng ngoca' ka panjhennengngan. Orèng mon tawaddu' ka'dinto para rabu padâ bân samangka. Mon tawaddu' ka'dinto è kamma'a saos, orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja. Nèka sè èsangowaghi Ghustè Kanjeng Nabi dâ' dhân ghulâ bân para ajunan. Aponapa ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ma' bisa sampè' dhâddhi orèng molja, sampè' beliau ka'dinto adhâbu dâlem sèttong katerrangan, "Ummati hadhihi ummatun marhumah, laisa 'alaiha 'adzabun fil akhirah." Ummati, tang ommat, hadhihi ummatun marhumah, tang ommat rè ommat sè terhormat, laisa 'alaiha 'adzabun fil akhirah. Ghu'-lagghu' mènabi tang ommat rè tadâ' omor, bhâdhân kaulâ bân para ajunan ghu'-lagghu' sobung omor, rajâ pangarep ghu'-lagghu' ta' kèra sèksa neng akhèrat. Amin. Barokana parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi. Beliau ka'dinto bertubi-tubi mendapatkan masalah, tapi beliau ka'dinto tetap melanjutkan perjuangan beliau. Akhèrra ommaddhâ sanaossa ta' mèlo ka Ghustè Kanjeng Nabi, pagghun dhâddhi orèng molja. Amin. Mangkana orèng mon molja ka'dinto padâ bân samangka, ghulâ kan serrèng ngoca' ka panjhennengngan. Orèng mon molja padâ bân samangka. Dâ' remma samangka? Samangka ka'dinto para rabu kènè'-kènè' èteddhâ' bân dhân ghulâ bân para ajunan. Ètanem dhibi', tapè kènèng teddhâ' dhibi'. Apakah samangka ka'dinto ngoso'? Enjâ', ta' ngoso' sakalè. Bâk rajâ sakonè', bâk rajâ sakonè', Allah, aberri' manfaat sè lambâ' èdâ'-teddhâ', ghilâ bâk rajâ sakonè' aberri' manfaat ka dhân ghulâ bân para ajunan. Adâ' remma, abuwâ, pa. Nalèkana abuwâ para rabu, sè ngettoghâ on-laon ngastètè. Ngastètè, cè' ngastètèna, on-laon, tadâ' rèng bân-sarombân. Èkettok on-laon, èkettok on-laon. Nalèkana lastarè èkettok buwâna la bâk rajâ, pas èemban. Èsabâ' ka pikep, ta' langsung èontallaghi, ontallaghi ra ma' langsung ancor. Èsabâ' ka pikep pas ghi' bâdâ dârâmi'na, lembu' enga' kasor. Bhender? Èsabâ' on-laon ngastètè. Allah, molja cè' moljana. Salamon bâdâ acara Isra Mi'raj enga' malem arè samangkèn èghâbây tor-ator dâ'-adâ' ka beliau-beliau sè molja. Èyatorraghi ka para kèyaè, èdhâ'âr sareng orèng-orèng sè molja. Allah, sè lambâ' èdâ'-teddhâ', samangkèn dhâddhi molja, èdhâ'âr bân orèng-orèng molja. Padahal mon sacara medis para rabu, mon ècengngo' gizina tadâ' gizina sakalè, mon bâto'an jân ngelkel. Bhender? Tapè sakèng tawaddu'en samangka, lambâ' èdâ'-teddhâ', sabbhâr samangka, dhi-budhina pas dhâddhi molja. Bhidhâ bân orèng sè sombong, bhidhâ bân orèng mon ta' tawaddu', padâ bân nyèyor. Dâ' remma nyèyor? Nyèyor ka'dinto para rabu nyè-nganyè. Mon ta' tèngghi ta' buwâ'â. Mon ta' tèngghi ta' buwâ'â. Salaghi la tèngghi para rabu, Allah, sè molong ta' sopan enga' rèng molong samangka, paghun abâr-lebbâr. Sakadhâng paghun asèmpakan. Jhâ' ghellâ' ongghuwân, yâ. Berangkat entar ka attas paghun nyambi arè' neng sèttong. Èpatebbhuk dâri attas, ghâgghâr ka bâbâ dâ' rèng amba' sakalè. Amba' ra ma' bindhulan kabbhi. Bhender? Adâ' ta' molja sakalè. Apakah sampai di situ penderitaan nyèyor? Tidak sampai di situ. Tapè penderitaan nyèyor bertubi-tubi. Marè dâ' nèka para rabu èjhuwâl ka pasar. Nalèkana dâpa' ka pasar, Allah, dâpa' ka pasar pas èbelli bân binè'an. Bellis binè'an, pas èngallaghi cakong èto-toto. Meluapkan emosi marè atokar bân lakèna. Ètampong, ètampong, Allah. Ghilâ tabukka'. Apakah sampai di situ penderitaan? Ta' marè roghâ pas ghi' èparot bân binè'an. Èparot, èparot. Sambi mokka' TikTok, èparot. Èparot. Sambi a-TikTok. Èparot, èparot. Dhi-budhina makè tanangnga kennèng parot. Èparot, èparot. Sambi anyanyi, "Aèng mata beng-rembeng, ngabâs dhika neng-senneng, Ta' kowat bulâ mandeng rassa ella, dâ' budi jhâ' naghâ' pangajiân, naghâ' orkes bhâi la. Ah, marè dâ' nèka para rabu, enta' marè roga, Allah. Di-budina pas èperres. Èkala' patèna, èperres, èpakajâ. Perres, èperres. Marè èperres, Allah. Pas ampassa ta' èbâghi ka orèng, jhâ' ta' molja sakalè. Pas èngolokaghi kancana, bâdâ sapè, sapè. Bâdâ ajâm, pas èngolokaghi. Kir, kir, kir. Èbâghi ka bhindhârâ ajâm. Ta' èangka'aghi ka orèng, angka'aghi ra maè karo nyambi orèng. Marè èperres Allah ghi' la kalè patèna. Apakah sampai di situ penderitaannya? Tidak sampai di situ. Orèng mon bong-masombong, orèng mon terlalu tèngghi nyabâ-abâ'ân, tidak sampai di situ. Marè dâ' nèka para rabu pas èngallaghi blender bân binè'an. Èsabâ' ka dâlem blender, ècampor bân teppong, èghulek, Pa'. Pokokna ta' marè rogu, potong la potong, maksudnya. Musibah malolo sè dâteng, ujian malolo sè dâteng. Ta' bhunga sakalè mon orèng terlalu tèngghi nyabâ' grit abâ'. Allah, èghulek, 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 marè èghulek, ètotta', pas ècampor bân teppong polè, marè dâ' nèka pas èpecel-pecel polè, èpadhâddhi jhâjhân. Ghi' ta' marè dâ' nèka ada penderitaan yang paling menyedihkan. Napa? Èsabâ' ka pangopenan, Pa'. Poton, alhamdulillah, gara-gara loppaè. Ghi' la èangka'aghi, padhâddhi berkat, èsabâ' kella' dâ' jâ, dâ' rèng ngakan sakalè. Paghun èrasanè bân orèng, "Pola kèng la kèng cè' niyat, dâ' aberri' jhâjhân ngarè." Ta' èkakan sakalè, pokon bertubi-tubi dengan masalah. Mon terro salamet dâ' remma, kala' nang-tennang è dâlem kaodi'ân. Insyaallah, sè bhâkal èkaollè bânnè kasossa'an, sè bhâkal èkaollè bânnè musibah, tapè para rabu sè bhâkal èkaollè adalah kabhunga'an. Kor pasabbhâr, insyaallah bhâkal ollè kabhunga'an dâri Allah. Amin. Mangkana orèng mon sabbhâr ka'dinto, orang-orang khusus memang. Bhâkal èdhikan lagghu'-lagghu' sareng Allah. "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Salamet bâ'ân kabbhi, salamet bâ'ân kabbhi, masarakat sè hadir malem arè samangkèn, karna bâ'ân sabbhâr molaè ghellâ' bâ'ân adântè', bâ'ân entar ka pangajiân, lebur ka pangajiân, bâ'ân sabbhâr salama bâdâ è alam dhunnya, la maso' ka tang sowarghâ, dhâbuna Allah. Amin. Dâr apolonga kabbhi, amin. Bânnè ghun apolong è malem arè mangkèn, malar moghâ ghu'-lagghu' apolong neng sowarghâna Allah, amin. Patang salang sarè ghu'-lagghu' jhâ' lep-salebhân karebbhâ dhibi'. Jhâ' lep-nyalep kacèr karebbhâ dhibi', palang sareng sarè. Empèyan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sènga' sarèyaghi. Sabhâligghâ ghulâ mon salamet, empèyan ta' salamet, bi' ghulâ èsarèya. Ma'lè padâ salamet. Kèng mon padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Ta' langkong jhâ' ghi' nya'-tanya'an panas, ra, padâ panas. Enten kèng yakin ghulâ salamet kabbhi, salamet. Mangkana para rabu, empèyan mon adu'a, ka'dinto bâdâ masjid, empèyan nalèkana adu'a, è masjid ka'dinto, masjid ka'dinto dâlemma Allah, empèyan kor lebur ka masjid, insyaallah ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhiyâ orèng-orèng ahli sowarghâ. Kor pasemma' ka masjid, kèng biyasana para rabu, orèng mon la semma' ka masjid ka'dinto, jân rajâ uji'na. Arapa? Jân sengka. Sè dâri jhâu dâteng. Sè ma'-semma', mon ta' iqomah ta' mangkadhâ, yâ. Bhender, bhender. Padâ bân Ka'bah, ro, neng Mekkah, ro. Sè awal-juwal, ro, bânnè rèng Madhurâ, ro, sè bânnya'. Rèng Mekkah. Mon rèng Madhurâ, adhong-pondhong entar ka Mekkah. Atawaf, atawaf. Rèng Mekkah adâ' awal-juwal, Pa'. Padâ bân empèyan entar ka Sunan Ampel, coba jengok. Mon orèng-orèng sekitar Ampel ka'dissa' para rabu. Awal-juwal, yâ. Ta' kèra tahlil. Sè dâri Madhurâ, sè dâri jhâu dâteng. Mangkana orèng semma' ka masjid ka'dinto para rabu, sè nga'-tèngatè, bisa jadi bânnya'an rajâ'ân uji'na. Tapè kor istiqomah bâdâ è masjid, panjhennengngan adu'a bâdâ è masjid, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè mustajab kabbhi. Du'ana mustajab, empèyan èparèngè tekka hajhât kabbhi. Yâ, kor ghulâ matora'a sèttong. Empèyan sabbhâr, bhâghus. Kèng ta' langkong, jhâ' mènta'an sabbhâr ka Allah. Mon adu'a, jhâ' mènta'an sabbhâr. Karna para rabu, Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto pernah sèttong bâkto neggur sèttong sahabat. Bâdâ sahabat ka'dinto para rabu adu'a cè' ranyèngnga, "Allahumma inni as'alukas sabr." Ya Allah, Ghustè, abdhina nyo'ona dâ' ka ajunan Ghustè onto' ètambâi kasabbhârân. Ghulâ marèksana ka panjhennengngan. Orèng adu'a sabbhâr ka'dinto para rabu bhâghus ponapa bhunten? Bhâghus ponapa bhunten? Sanaossa du'a mènta sabbhâr ka'dinto bhâghus, tapè sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ètegghur. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Sa'altal bala, sa'altal bala, sa'altal bala." Bâ'en jârèya jhâ' mènta'an sabbhâr, sahabat. Ajunan ka'dinto sahabat jhâ' mènta'an sabbhâr, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Empèyan nèka mon adu'a mènta tambâi kasabbhârân ka Allah, padâ bân mènta musibah. Tapè empèyan mon adu'a jhâ' mènta sabbhâr, mènta napa? Mènta salamet, ma'lè dhâddhi orèng sè salamet. Kenapa ra rabu? Jujur. Samangkèn ka'dinto tantangan zaman ka depan ka'dinto jân rajâ. Pas kadhi ponapa na' poto bhâdhân kaulâ bân para ajunan? Orèng odi' è jhâman samangkèn ka'dinto para rabu kal qabid alal jamrah, padâ bân orèng sè negghu' bara api. Dâ' remma bara api? Ètegghu', potton, èbuwâng, merrè ka bâ'-abâ'ân. Samangkèn ka'dinto ampon dâpa' ka zamanna sè ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Suatu saat akan sampai di suatu zaman, nalèkana dâpa' ka jhâman ka'dinto berarti tandhâ-tandhâ kiyamat ka'dinto ampon para'. Ponapa sè partama dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Ghu'-lagghu' bhâkal bânnya' orèng ka'dinto para rabu, pèkkèrra orèng ka'dinto sè èssè neng è dâlem pèkkèrra orèng ka'dinto ghun urusan dhunnya, dhunnya, dhunnya. Dâpa' ponapa bhunten? Dâpa' samangkèn, mon. Orèng odi' bâdâ è dhunnya mènabi jhâman samangkèn, mon ghun ngandellaghi visi bân misi, tapè ta' andi' pèssè, ta' bisa, jâ'. Ta' bisa, jâ'. Ayo la transparan bhâi la, ta' bisa, jâ'. Mon ghun ngandellaghi visi bân misi, tapè ta' andi' pèssè, ta' bisa, jâ'. Ta' bisa. Pakadhi ponapa jhâmanna na'-kana' bhâdhân kaulâ bân para ajunan? Jhâ' jhâmanna samangkèn ka'dinto ampon luar biasa. Na'-kana' samangkèn ka'dinto para rabu saporana, mon ta' patè ètapaè, ta' bisa, jâ'. Malarat sè pas dhâddhi orèng molja. Mon ta' kèng rèng towana atapa molaè samangkèn, ta' bisa malarat sè dhâddhi orèng molja. Mangkana panjhennengngan ampon disediakan tempat pertapaannya, bâdâ masjid. Orèng mon atapa bisa kalabân solat jemaah. Orèng asolat ka'dinto para rabu adalah sango dâri Ghustè Kanjeng Nabi nalèkana Isra Mi'raj. Orèng abhâjâng ka'dinto para rabu. Mènabi orèng abhâjâng ka'dinto, abhâjâng ka'dinto sè berrâ' bânnè kalakowanna, tapè sè berrâ' ka'dinto parasaanna. Tarè ghulâ atanya ka empèyan. Empèyan nèka abhâjâng berrâ' napa enten? Dimma sè ngoca' berrâ', roma bâdâ sè ngoca' berrâ', Ibu, Din? Lu ko' atanya, dimma sè berrâ'? Aduh, langsung sigap. Iyâ, mayu, jhâ' ollè pèssè, bâ'ân. Oh, arèya sè matadâ'ân bahan. Bagian YouTuber. Oh, Allahumma shalli ala Muhammad. Dimma sè ngoca' berrâ'? Empèyan abhâjâng berrâ' napa enten? Tadâ'. Dimma bâdâ rèng abhâjâng berrâ', bâdâ? Tadâ'. Mon kalakowanna ka'dinto para rabu ta' berrâ' sakalè, bhender. Tapè sè berrâ' ka'dinto parasaanna. Ghulâ atanya'a, rèng ella' dâjâ bâdâ'â sè abhâjâng sampè' sajjhâm? Abhâjâng dhuhur sampè' sajjhâm bâdâ? Adâ'. Mon kèng bâdâ sè abhâjâng dhuhur sampè' sajjhâm, perlu dicurigai, tako' kèng ngèddhâ. Otabâ kèng bhâjâng plus, plus was-was. Apa mon kèng bân was-was, dâpa' sajjhâm. Ghân ngala' wudhu'na bhâi para' satengnga jhâm. Nawai. Nawai. Bilâ sè dâpa' kettor, yâ? Allah, nawai. Arè kan empèyan mon nemmo orèng nga' nèka dhuli jungka'aghi. Abhâjâng kèng èla-pola. Usol, usol. Arè mon dâ' iyâ rè kèng was-was rè, èbhârengngin sètan. Usol. Arè bilâ pas èusolli rè. Dâpa' sajjhâm mon ngarè, kecuali kèng jhât ngèddhâ polè. Mon ngèddhâ dâpa' sajjhâm. Ghulâ andi' kanca lambâ' nalèkana pondhuk è Paiton ka'dinto para rabu, andi' kanca. Nalèkana abhâjâng sobbhu ka'dinto, alhamdulillah, ghenna' bhândhâ ngèddhâna. Nalèkana kèyaè ka'dinto ampon maos la ilaha illallah, dzikir dâpa' ka la ilaha illallah, dâpa' ka kalimat tauhid, kancana ghulâ ghi' asujud. Ah, arè bânnè kèng asujud cè' abit, bânnè kèng campor du'a, arè campor ngèddhâ rè ca'na ghulâ. Èghutè' bi' ghulâ. Jâgâ. Jâgâ, wa' kèyaè la dâpa' ka la ilaha illallah. Wah, jâgâ. Bhender, wah, akento'. Aghellâ' kabbhi, kasokan sanaos kèya. Siapa yang kentut? Sè akento', wah, ta' noro' sadar, pas padâ aghellâ' kèya. Allah. Can ghulâ, embâ'en tao, yâ, embâ'en rèya akento', dhâddhi bâ'en èla'-ghellâ', bâ'en ma' pas noro' aghellâ'. Iyâ jhâ' rèng lebur. Arèya mon na'-kana' satèya. Wah, mon na'-kana' lambâ', mon bângaseppo lambâ', tadâ' jhâ' adâ' apa. Mon bi' kèyaè pakon A, A. Mon soro jhâ' dâ' bârâ', dâ' bârâ', ta' kèra dâ' bârâ', jhâ'. Mon na'-kana' satèya sè nè'-kènè' rè, mon ta' sambi ètapaèn, bâh, berrâ'. Jhâ' dâ' bârâ', Cong. Ghi' atanya, "Bâdâ apa, yâ, Bu', è bârâ'?" Jhâ' la-kala sifat, "Asy-syabab syu'batun minal junun." Na'-kana' dât-ngodâdhân ka'dinto para rabu, jhâ' lakar andi' sèttong sifat napa? Andi' sifat cabang bâk lâ'-ghilâ'ân. Sè ngoca' rè padâ ngodâ rè. Lanjut la kadhâ' nèya. Cita-citana luar biasa, ta' padâ bân bângaseppona, yâ. Muda bahagia, tua kaya raya, mati masuk surga, punya istri yang soleha. Dhu dimma, ah. Macan sè ghellâ', jhâ' ghi' tèngghi ghâllu nyabâ' abâ'. Mangkana mon na'-kana' kènè' samangkèn ta' èsambi ètapaèn, dhu pas dâ' remma. Èngghi mon na'-kana' lambâ', toro' oca'. Mon satèya adâ'. Mon lambâ' kol 5 dâpa' ka masjid asapowan. Satèya bânnè asapowan, nyombhâng bu-rombu. Mellè pentol èsambi. Allah, kèyaèna sala la cè' seppona, pas èpacarapat bân ana'na. Kèyaè sala la morok, pas ghi' èsoro asapowan. Ghi' la èsoro aberri' cabisân, mon aberri' bârebbâ, tako' kennèng budun. Dimma nemmo dalil? Ma' ghi' buru nemmo, ko'. Oh, mon lambâ' bhidhâ. Kè Abbas Banyuwangi ka'dinto para rabu nalèkana mondhuk è dhâlemma Syaikhona Muhammad Khalil. Kè Abbas ka'dinto ghi' nè'-kènè', kènè' ghi' cè' kènè'. Èparèksanè sareng Syaikhona Khalil. Sèra empèyan bhindhârâ? Abbas. Dâri kamma? Banyuwangi. Nganu napa ka kanto, dhâbuna Syaikhona Khalil? Abdhina mondhuk ka Syaikhona Khalil ngajhi ka dhâlemma ajunan. Abu ampon ghi' kènè' ghâllu ghulâ ta' tèghâ. Mon satèya rowa, na'-kana' kènè' sè bânnya' bâdâ è pondhuk ro bânnè kèng polana apa? Embu'un bân eppa'na tèghâ ghâllu. Mangkana satèya bânnè bânnya' padâddhi pangasuh, panganju. È roma ghulâ bâdâ santrè nè'-kènè', nè'-kènè' tompo'an. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' cè' tèghâna empèyan, Bu', nyabâ, Bu', jhâ' ghi' nè'-kènè' lulus TK la èsabâ'." Abdhina kèng alako ra ka Malaysia. Dhâddhi bâ'ân sè alako, bâ'ân sè aghâbây, engko' sè soro arabât, iyâ. Cermet. Mon ghi' nè'-kènè' ghâllu lala, pangajhi kadâ' neng Masjid Al-Mujahidin, panyarè èlmo kadâ', paalim kadâ' neng Masjid Al-Mujahidin, sabâ' ka pondhuk mon la lulusan SD. Mon ghi' nè'-kènè' ghâllu la ta' tèghâ, nèser ka pangurus, mon akemmè ro bânnè sapa pangurus sè rèpot. Empèyan nyaman aghâbây lik-bâlighân, Allah. Ghi' la bâk rajâ sakonè' pasra'aghi ka kèyaèna. Ella makè ka kèyaèna ta' tao, pas ngoca' anom. Sapa kèyaèna, Bân, Cong? Ta' tao, jâ. Sala la ta' patè abhâsa. Aro sapa, Cong? Anom, ro. Apa ongghuwân, rè? Ongghuwân. Ghulâ mon dâteng pangajiân, biyasana marèn bânnya', bâdâ katello marèn. Mènta pèssèna ko', Nom. Iyâ la toro' bâdâ remma polè. Eppa'na bân embu'na alako Malaysia. Heh, dinah popong bâdâ YouTube rè san-mèsan rè. Dâpa' ka Malaysia to. Oh, acora' tang ana' san-mèsan jâ. Wah. Huh, acabis sataon sakalèyan. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kol bârâmpa? Wah. Lanjut. Kè Abbas ka'dinto para rabu molaè ghi' kènè' sè bâdâ è dhâlemma Syaikhona Khalil. Sareng Syaikhona Khalil, "Ella ghi' kènè' ghâllu, Cong. Empon bhindhârâ ghi' kènè' ghâllu. Empon dhigghâl abdhina mondhuk è dhâlemma ajunan." Maksa, maksa, maksa. Mon lambâ' ka'dinto para rabu, mon mondhuk jhâ' lakar mondhuk ongghu. Dhi-budhina para rabu sareng Syaikhona Khalil ètarèma. "Iyâ la, kèng bâdâ saradda, Cong. Bân ollè ngajhi ka sèngko', bân ollè mondhuk ka sèngko', tapè saradda sèttong." "Kadhi ponapa, Syaikhona Khalil?" "Bâ'ân ta' osa noro' ngajhi ka sèngko'." "Kadhi ponapa jhâ' rèng abdhina terro ngajhi ka ajunan?" "La, bâ'ân ajâgâ tako' bâdâ bu-rombu ghâgghâr dâri attas, bâ'ân ajâgâ mon rombu, tang roma rombu, è dissa' ro bâdâ ka'-bungka'an mon rombu, sapoèn, Cong, bersè'èn, bân cokop abersèyan, mondhuk ka dinna' bân cokop abersèyan." Èngghi. Iyâ, jhâ' rèng santrè lambâ', sam'an wa tha'atan, sè èpakon ghuru langsung èlakonè. Alhamdulillah, bânnè ghun ajâgâ rombu, pas jhâng-manjhâng bâdâ è bâbân kan pao. Jhâng-manjhâng. Sèttong bâkto Syaikhona Khalil morogghâ. "Ah, sapa bâdâ è bâbân kan pao? Sapa bâdâ è bâbân kan pao?" "Abdhina." "Sapa?" "Abbas." "Dâri dimma?" "Banyuwangi." "Bâh, santri baru?" "Èngghi." "Yâ, dâna', dâna', dâna'. Nganu apa bân bâdâ è bâbân kan pao?" "Èpakon ajunan." "Èpakon dâ' remma bi' engko'? Èsoro dâ' remma bi' engko'?" "Èpakon tako' bâdâ bu-rombu ghâgghâr dâri attas." "Bâh, sè èsoro bi' engko' mon rombu sapoè, bânnè pas ajâgâ bu-rombu tako' ghâgghâr." Arè mon santrè lambâ', ta'dhimma ka kèyaè sampè' ajâgâ, enga' nèka mon samangkèn, motos makè paona kèyaèna. Èlang bân ngabungana. Jhâ' mon satèya, mon santrè tadâ', mon èsarèya, sarè ka attas ro, bânnya' ro è attas. Ma' onèng ajunan ra, engko' tokang kèco'na lambâ'. Jina. Jina soro sapa ngojhâng? Ako padâ mellèr ghulâ. Iyâ ghun mellèr palèng tokang ngèco', ngèco'an ro maghâghâr pao rowa ghun. Itu apa deh jhuko ta' la padâ. Jhâ' ghellâ' padâ. Biyasa gini. Biyasa. Kana'-kana' kènè' nèka jhât usil lagi. Usil. Mangkana mon kènè' nga' nèka usil biyasa. Empon jhâ' ghir-ghighirè. Biyasa jhât lakar sifat karakternya usil. Biyasa jhât. Mangkana ru-ghuru kodhu ngartè. Kan mon entar ka eppa'na, mon abhâjâng eppa'na kenceng maso' ka dâlem sarongnga. Ella jhâ' ghighirè. Ro kèng terro tao asli apa enjâ' produkka. Arè lambâ'. Pernah polè para rabu bâdâ santrè dâri Mekkasân. Bân kèyaè kon-pakon, "Cong, èngghi. Ya' bân rèng ngajhi ka engko', Na', bân rèng ngajhi ka masjid kadinna'. Èngghi. Bân rèng ngajhi ka masjid dinna'. Èngghi. Nyaèna wa bhuto. Lè-mellèya. Mellèyaghi, ya, Na', ya. Nyaèna bhuto rèya, bhuto rèya, bhuto rèya, bhuto rèya. Èngghi. Ya' bân nyambi cang jhârân. Sambi jhârânna, marè lekkas, bân. Èngghi. Sambi ongghu. Ta' ètompa' jhâ' sambi." Sambi tonton, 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 tonton. Abit-abit kèyaè pas duka. Ma' cè' abit jhâ' rè soro nyambi jhârân, jhâ' rèng marè lekkas pas cè' abit to. Ma' cè' abit jhâ' rè soro nyambi jhârân. Wah, duka, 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 duka. Di-budina pas santrè sè ghellâ' sè nyambi jhârân dâteng. Dâteng. "Apa? Ma' ta' ètompa', yo?" Cangkolang abdhina. "Bâ, cangkolang rè mon ta' èsoro, Cong. Mon la èsoro rè tadâ' carètana cangkolang, Cong. Èngghi ajunan makonan ka abdhina, tapè pakon sambi bânnè pakon tompa'." Arè mon santrè lambâ', ghulâ nyobâ' ka santrè roma, kabâgiyân kabulâ'ân. "Cong, iyâ, Cong, ko' lè-mellèyaghi, Cong. Wa' nyaèna bhuto rèya, bhuto rèya, bhuto rèya. Wa' nyambi Vario bân celleng bân 150, ro." Èngghi. Berangkat para rabu, alhamdulillah, ètompa'. Berangkat abit-abit bi' ghulâ sangghulâ, bâdâ apa? Ghilâ pamolèn pas ètonton. Curiga ghulâ. Curiga rè la. Bâdâ apa rè la? Jhâ' ghellâ' mangkaddhâ ètompa' pas ètonton. Curiga ghulâ. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' ètonton, Cong?" "Abdhina labu ghi'." Wuh, jârèya. Apana sè rosak? Potong kabbhi. Ancor katok-totogghâ. Tompes makè bensina. Ma' bisa labu, Cong. Santa' ghellâ' dina. Arè mon santrè satèya, adâ' tompes bensin-bensina. Coba-nyoba, mangkana ka kèyaè, ka bâgiyân tad-ustad, empèyan mon nyarè kabulâ'ân, bâgiyân ustad neng masjid neng mon nyarè kanca, kanca maso' kabulâ'ân, empèyan nyarè sè ta' patè pènter, marè ta' maèn akal, yâ. Orèng mon du-budhu, mon sè sabiyasa standar, ro, ta' patè kenceng ngajhi, ro, padâddhi kabulâ'ân. Arapa? Jujur, wa. "Kiai ke mana?" "Kiai masih keluar sedikit." Ngoca' keluar sakejjhâ', keluar sedikit. Lha, ro, rèng-orèng jujur. Lah, dâri ka'dinto para rabu, ka'dinto kabâdâ'ân sè samangkèn. Pakadhi ponapa? Jhâman potra-potrè bhâdhân kaulâ bân para ajunan, ghu'-lagghu' sè bâdâ ngajhi è ka'dinto. Mènabi ta' sambi ètapaè sareng orèng seppona, malarat ghu'-lagghu' sè bhâkal dhâddhi orèng molja, malarat ghu'-lagghu' sè bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Mangkana rèng seppo molaè samangkèn, jhâ' nang-tennang, torè ngèrèng. Bhâdhân kaulâ bân para ajunan kodhu andi' riyadhah. Bhâdhân kaulâ bân para ajunan kodhu andi' sèttong kaistiqomahan. Ma'lè na' potona dhâddhi na' poto sè barokah. Sadhâjâ santrèna sè bâdâ è masjid ka'dinto, ma'lè dhâddhi santrè sè barokah, dâpa' ka masarakat dhâddhi orèng kabbhi. Amin. Iyâ, kadhi panjhennengngan entar ka pangajiân dâ' iyâ bân malem nompa' pickup. Nompa' pickup, tèghâ ta' èkaressa, padâna bân nompa' Alphard. Allah, tong-kalantongan, dâ'. Kèng ghulâ matora ka bâgiyân jemaah binè'an. Bâ'na mon nompa' pickup jhâ' ter-malèter, yu. Errok ghâjâ jâgâ, yu. Jhâ' pas nadina mana dâ' iyâ, yu. Ajâriyâ, mon ècapo' angèn jârèya kempet dâ' iyâ, yu. Dâ' iyâ. Ajâriyâ bahaya, yu, mon pas èabâs orèng. Èabâs dhusa, ta' èabâs man-èman. Bhender? Iyâ, jâgâ. Empèyan makè la nompa' Alphard, makè la nompa' pickup padâ bân Alphard, ro jâgâ dinna', yu. Jâgâ. Tè' ghâllu atanya. Enga' pickup ro tompa'na manossa, manossa ngampong ka sapè, apa sapè ngampong ka manossa? Enjâ', rè. Enjâ', mara. Lu, lu, lu. Sapè ngampong ka manossa, apa manossa ngampong ka sapè? Sapè ngampong ka manossa. Oh, iyâ wis la. Empèyan dhâddhi orèng jâ-moljâ, sadhâjâ hajhâddhâ malar moghâ èparèngana tekka hajhât sareng Allah. Kalabân barokana Isra Mi'raj sè akompol malem arè samangkèn, barokana dhâr ngalèra ka na' poto bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Bisa jadi barokana lèbât sholawat. Abdhina pernah mangghi dâlem sèttong keterangan, "Wa barakatu mulazamati sholati wassalami ala nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bil waladil waladi." Adapun barokahnya orèng sè lebur maos sholawat, sè istiqomah maos sholawat, kadhi panjhennengngan hadir ka pangajiân, ghellâ' bâdâ pamaosan sholawat, panjhennengngan barokana ka'dinto para rabu bhâkal toron ka na' poto bân ka na' potona na' poto. Generasi-generasi selanjutnya bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng jâ-moljâ, jhâ' kobâtèr. Nalèkana na' poto ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng moljâ, rèng seppona bhâkal èangka' dârâjhâddhâ, bhâkal èpadhâddhi orèng moljâ jhughân. Amin. Iyâ, jhâ' ghun amin malolo, mayu, pandi istiqomah. Mayu, SCN masjid rèya. Subuh SCN, tahajjud SCN, siap? Lah, bisa, jang. Lah, bisa. Salatu wassalamu alaik. Salèmot è bâkattas. Dina marèn. Ayo. Mangkana jhâ' nang-tennang. Tenang boleh, tapi ta' ollè nang-tennang ghâllu. Can ghulâ kassa. Empèyan mungkin enga', ponapa saos mon ghi' bâdâ lu-ghâlluna nèka ta' kèra nyaman. Apa bhâi la. Andi' binè raddhin ghâllu ta' kèra nyaman, jhâ'. Ta' nyaman, jhâ'. Kellar dâi sè mellèyaghin beddhâ'ân bân arè. Oh, jhâ' rèng binè' satèya can sè ghellâ' ro bânnya' massa' karbidhân mon satèya. Palsu mon satèya. Bu, mowa, potè, persis pelamiran. Ghi' la ècengngo' ka tanangnga, celleng bungkalat. Wah, ella, pokokna mon ghi' bâdâ lu-ghâllu ta' kèra nyaman. Tenang boleh, ngèrèng kaodi'ân bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Kodhu pasabbhâr, patennang, maka senneng sè bhâkal èkaollè bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Barokana ka'dinto bhâkal ngalèr ka na' poto. Dâri barokana acara malem arè samangkèn jhughân bhâkal ngalèr ka na' poto. Na' potona bhâkal dhâddhi orèng jâ-moljâ. Hajhât panjhennengngan sadhâjâ bhâkal èparèngana tekka hajhât sareng Allah. Pon, mayu' kol bârâmpa la, kan? Malem la. Bârâmpa mennit? La, cokop la malem. Tin zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Ghulâ nèka marèn ghi' pinda wa karwa. Ghi' pinda marèn ka Gending. Allah, alpo, alpo. Dâ' remma nèser bu nyaèna è budi. Tan-mantan anyar bâjâna honeymoon, adâ' ta' honeymoon sakalè? Adâ'. Lem-malem satèya bâdâ kalla' dâjâ. Malem ghulâ kalè bhunga, Allah, dherres arè samalem malem. Buh, bhunga, iyâ arè marèn. Iyâ marèna. Dâpa' ka roma pas ngoca', "Lampu mera ghulâ, Mas." Burung polè. Adâ' ta' bhunga. Allah, mangkana orèng empèyan mon andi' lakè public figure. Empèyan nèka kodhu panerema. Dâ' remma, panerema dâ' remma. Orèng nèka mon la dhâddhi public figure para rabu, molaè nga' ghulâ nè, molaè nga' ghulâ. Adâ' jâ, dhin masyarakat rè la, ta' bisa jâ. Acara keluarga banyak ketinggalan, tapè dâ' remma jâ rèng nèka la paparèng dâri Allah. Lè jhâlânin la dâ' remma polè. Padâ-padâ terro nga' bhunga'na neng è roma nyongngo' TV wa'-duwâ'ân, adâ' ta' nyongngo' wa'-duwâ'ân sakalè. Katemmo malem 1.30, ghu-lagghu mangkat polè. Pas bilâ sè andi' ana' mon nga' rèya? Allah, nèser sala ghi' dâ-ngodâ ghântheng mowana. Lu ta' la padâ bân fotona, ro. Mon fotona kan la ngalaèn Aldebaran, Pak. Panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, malar moghâ èparèngana tekka hajhât. Ngèrèng malem arè samangkèn, papangghiyân malem arè samangkèn totop kalabân maos shalawat tello kalè, mompong mangkèn bulân Rejjeb, malar moghâ padâ èparèngana lanjhâng omor. Du'aaghi è kèyaè, sadhâjâ ulama sè bâdâ neng è dhisa ka'dinto, terutama Kèyaè Haji Marzuki ka'dinto, malar moghâ sareng Allah èparèngana lanjhâng omor. Parèngana sehat sareng Allah. Panjhennengngan sè adu'aaghi, barokana dhâr ngalèr ka panjhennengngan dhâr èparèngana lanjhâng omor. Amin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Parkara sakalèyan aghi'. Allahumma amin. Barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Sadhâjâ sè akompol, bângaseppona sè ampon sobung omor, malar moghâ sadhâjâna èsapora dhusana sareng Allah. Malar moghâ bhâdhân kaulâ bân para ajunan akompol malem arè samangkèn ta' siya-siya, tapè nyambi èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, bisa èamallaghi dâlem kaodi'na bhâdhân kaulâ bân para ajunan, saèngghâ dhâddhi patapa'an na' poto bhâdhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi orèng sè mat-salamet, dhâddhi orèng sè molja kabbhi. Kaulâ ghun matora sèttong, sènga' warisan sè sampè' mangkèn bâdâ mon terro dhâddhi orèng molja, essè'èn masjiddhâ, essè'èn masjiddhâ, essè'èn masjiddhâ. Mon è masjid jân bânnya', mon è masjid jemaah jân bânnya', insyaallah kiyamat ghi' abit. Tapè mon è masjid ampon sakonè' jema'ana, è masjid ampon ta' patè bâdâ rèng abhâjâng, insyaallah kiyamat ampon ra'-para' èlong. Mangkana para rabu, ngèrèng malè bâdâ ollèna pangajiân, essè'èn masjiddhâ, matora sèttong, matora masjid. Sampai di situ orèng mon sombong, orèng mon terlalu tinggi ka ba'atan, tidak sampai di situ. Mereka di mana rabu lagi blender berdiam. Apa blender campur dengan tepung gula. Embiyan nèka mon terro dhâddhi orèng sè luar biasa, kalakowanna kodhu dhâddhi kalakowan sè luar biasa. Jangan menjadi orang yang biasa-biasa saja. Mon sè biyasa orèng ka'dinto para rabu asadhâka nyabâ' ka kotak amal 5.000, embiyan mon terro dhâddhi orèng molja luar biasa yang kaadarajhâdhâ sareng Allah, nyabâ' 1 juta, Pa'. Dâ' remma sanggup? Ta' bisa, jâ. Bângo' èkabelli emmas, kè, mon dâ' nèka, kè. Pèta kènèng ngangghuy, kè, mon ka pangajiân kènèng bar-kebbar, kè. Dâri dimma? Malao. Enga' anu ro ghellâ', pembacaan Asyraful Anam ro ghellâ'. Mon ta' èbâi-kembâiaghi, ko', nget-nengnget ka tatangghâna. "Ya Nabi, salam alaika." La ambuwi enga' jârèya. Sek-sek ngapasaghi tatangghâna. Ambuwi, ambuwi. Jhâ' angghuy mentar ka pangajiân, sabâ' sadhâkaaghi dâ' nèka. Coba embiyan lagghu'. Wuh, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng jâ-molja embiyan. Maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Coba lagghu', coba, coba. Ta' langkong, kè. Abdhina ma' cora' peggel ngèdingngaghi lora dâri malem, kè, acereppak malolo, kè. Arapa? Abdhina bi' sèndir, kè, malem, kè. Abdhina pakon nyombhâng pabânnya', kè, ka masjid, kè, marè dhâddhi orèng molja. Coba lagghu', emmas sè èangghuy kabbhi juwâl, Pa'. Wuh, ghântèna jân rajâ. Iyâ, kor sabâ. Mon ta' anu. Oh, dimma? Anèng mon can soro asadhâka. Anèng ya' samènggu tadâ' apa? Ya, mon dâ' iyâ ta' bisa, jâ. Ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Padâ bân orèng sè soro ngennèng arèsan, no. Abdhina terro ngennèng arèsan, kè. Wah, terro ngennèng arèsan, kè. Èngghi, kè. Coba lagghu' embiyan mon terro ngennèng arèsan akalambhi biru. Èngghi, kè. Mangkat lagghu', ghu-lagghu', embiyan pas neng è pojok. Èngghi, kè, siap. Kè, mon mangkat jhâ' abhânta sakalè, ghi. Èngghi. Oh, berangkat, jhâ' rèng terro ngennèng arèsan ongghu. Berangkat. Napa sè èdhâbuwâghi bân ghuru berangkat. Alhamdulillah, kalambhi biru duwâr dâlem. Berangkat, bâdâ rèng abhânta ta' èsaot sakalè. Marè dâ' nèka pas neng è pojok bun dâjâ. Sara pakon kèyaè, pakon bun dâjâ. Pokokna bun pojok, bun dâjâ. Di-budina pas ta' ngennèng. Kèla èkalottok pas ta' ngennèng, pas ngoca' ka kèyaèna pas abâli. Ma' lècèk ajunan, yâ. Ma' lècèk ajunan, yâ. Wah, lècèk dâ' remma. Abdhina ta' ngennèng, yâ. Wah, kalambhi biru, pon. Luar dâlem, kè. Abhânta embiyan nalèkana mangkat. Ta' abhânta sakalè, kè. Dâgâ enga' rèng buwi, kè. Abâ neng è pojok embiyan. È bun pojok bun dâjâ, kè. Sè ngennèng è kamma. Dâjâna ghulâ sakonè'. Iyâ, korang kadâjâ'ân mon dâjâ. Allah, ella jhâ' dun-ngèridhunan, deh. Ayo, coba sedekah, sedekah, sedekah. Ayo, berjalan sedekah. Adâ' polè. Mangkana ghulâ sering ngoca', tello' sot, salat, shalawat, sedekah. Mon terro dhâddhi orèng molja, salat, shalawat, sedekah. Polè, salat, shalawat, sedekah. Mon teppa' sè tello', insyaallah bhâkal teppa' kabbhi. Amin. Pon, ayo malem la. Arè mon pas ko' toron kol 11 rè. Insyaallah dâpa' ka roma kol 2 ongghu rè. Mon, ter ghi' padâ parèng lanjhâng omor teka hajhât sadhâjâ. Amin. Du'a. Dobel kan ini. Berarti makè berkat osa duwâ', ya? Enten, Tat, aghâjâ', Tat. Aghâjâ', Tat. Allah, aghâjâ'. Tat Miftah ta' nyaman neng-neng wae luar kabâtèn. Ah, Jama'in, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nurani wa lamatil qabdatir rahmani wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrar rabbaniyah wa zainil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah wa rutbatil aliyah man indarajatin nabiyyina tahta liwa'i fa minhu wa ilaihi wa shalli wa sallim wa barik alaihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yaumi tab'atsu wa afnayta wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya muyassir yassir, ya mudabbir mudabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina kulla asir bijahin basyirin nadhir. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala surata shifa liman qara wa shifa liman quri'at alaihi alfa shifa'in wa alfa dawa'in wa alfa barakatin wa alfa sihhatin wa alfa hajatin wa alfa salamatin sammaitaha ala lisani nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'immata ta'ummu li sahibiha khairad darain wad dafi'ata wal qadhifa anna kulla afatin wa su'in wa baliyatin wa husnin wa taqdi lana hajatina wa taqdi lana hajatina wa taqdi lana hajatina. Ikhfadna anil fadihatainil faqri wad dain. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirri asraril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta. Saka'dinto, malar moghâ bâdâ manfaat, malar moghâ barokah. Korang lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.